قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدين والدنيا والآخرة. الدرس الرابع والأربعون, pelajaran ke-44. في إيثار المرء على نفسه, pada mengutamakan seseorang على نفسه. في إيثار المرء, pada mengutamakan orang lain. Itsar tu artinya mengutamakan orang lain. على نفسه, atas dirinya. لمواساة البؤساء, untuk membantu orang-orang yang kesusahan. Dia mengutamakan atas dirinya akan orang lain, لمواساة البؤساء, untuk membantu orang-orang yang kesusahan. Jarang wahini ada. Wahini kita terjebak dalam sifat egois. Panting saurang, panting saurang tercapai tujuan, panting saurang nyaman, biar urang menderita. Yang penting saurang bahagia, biar urang sengsara. Jadi sifat-sifat artinya mautamakan orang lain ini sangat langka wahini, sangat langka. قال الله تعالى, Allah berfirman, ويؤثرون, dan mereka mengutamakan orang, على أنفسهم, atas diri mereka. ولو كان بهم خصاصة, sekalipun ada dengan mereka itu خصاصة, hajat. Walaupun mereka berhajat dengan sesuatu itu, tapi ketika orang lain lebih memerlukan, maka mereka mengutamakan orang itu. Sebagaimana sifatnya para sahabat ketika terjadi perang Uhud, Nabi memeriksa para syuhada Uhud, ada sahabat nang dalam sekarat bersuara, "Air, air, banyu, banyu." Didatangi oleh sahabat yang lain yang masih, yang selamat, sambil membawakan banyu, kalau-kalau ada harapan selamat. Ketika banyu itu handak diminum sudah, di hujung sana ada sahabat yang jua yang terluka bersuara, "Banyu, banyu, banyu, banyu." Ujar sahabat nang sakarat aja, "Bawa banyu ni kanu saudaraku, inya lebih perlu dari diaku. Bawa ke sana." Ketika handak meminum, di hujung sananya ada sahabat nang terluka jua bersuara, "Banyu, banyu." Ujar sahabat nang saikung nang ini, "Bawa banyu nang ini kepada saudaraku, inya lebih memerluakan dari diaku." Lalu akhirnya banyu itu dibawalah ke hujung sana tadi. Begitu handak artinya sampai ke sana, tiba-tiba ajal menjemput, meninggallah sahabat nang ketiga itu. Lalu kembali ke sahabat nang kedua, meninggal jua. Kembali kepada sahabat yang pertama, meninggal jua. Meninggal dalam itsar, dalam itsar. Artinya lebih mengutamakan orang lain, lebih mengutamakan orang lain. Allah Ta'ala senang itu. Wahini jarang sudah ada sifat itu. Maulah TV, maulah TV. Coba pang, TV maulah. Coba pang TV, maulah kamera. Bebinian dah, bebinian dah. Siap. Abah anu, Guru Asad padahi katikakan ta. Kawa ai. Makatik lah. Sudah dipasang, Pal, TV, Pal? Ha, belum dipasang kah oleh Ipal? Sudah. Minta hidupiakan Guru Asad tuh, nang bini bisa ai mahidupi kalau bila garing Asad. Tuh, bahidup bahadir. وروى مسلم عن أبي سعيد رضي الله عنه قال. Meriwayatkan Imam Muslim daripada Abi Sa'id radhiyallahu anhu, beliau berkata, بينما نحن في سفر مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Ketika kami في سفر, pada satu perjalanan, مع النبي, beserta Nabi صلى الله عليه وآله وسلم. إذا جاء رجل, tiba-tiba datang seseorang, على راحلة له, atas kendaraan bagi dia. فجعل, maka jadilah si urang nang datang itu, يصرف, memalingkan, بصره, akan matanya, يمينا وشمالا, kanan dan kiri. Si urang nang datang ini, bahasa kita, palingas-palingus, ka kanan, ka kiri, mata nih. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, maka bersabda baginda Nabi. Kan Nabi kan dalam satu perjalanan, tiba-tiba datang seseorang. Urang ini palingas-palingus, ka kanan, ka kiri mata. Ujar Nabi, من كان معه فضل ظهر فليجد به على من لا ظهر له. من كان معه, barang siapa ada, معه, beserta dia, فضل ظهر, kelebihan tunggangan. Nang baisi kendaraan labih, jar Nabi, فليجد, maka hendaklah dia memberikan. جاد يجود، فليجد. جاد يجود. Hendaklah dia memberikan. به, dengan lebih. به, dengannya itu فضل ظهر. به kembali dhamir kepada فضل ظهر. Maka hendaklah dia berikan dengan kelebihan tunggangan itu, على من لا ظهر له, atas orang yang tidak ada tunggangan bagi dia. Nah, ada jar Nabi labihan unta, bariakan nang kadada baisi unta. Nah, ada labihan kuda, bariakan nang kadada baisi kuda. Ini dalam satu perjalanan. Handak tahu urang tu baik kadanya lawan kita, di tiga keadaan. Nabi ini kan mamadahi ini nih ketika dalam perjalanan musafir sidin. Jadi di tiga keadaan ini, di tiga keadaan nih, bila urang tu dasar baik lawan kita, baik lawan kita, maka urang tu dasar baik tuh. Di tiga keadaan nih. Yang pertama, ketika keadaan musafir. Ketika keadaan musafir. Jadi Nabi kan waktu musafir jar sidin, nah, siapa nang ada lebihan tunggangan, barii nang kadada tunggangan. ومن كان له فضل من زاد, barang siapa ada baginya lebih dari bekal, Falyajud bihi, maka hendaklah dia berikan, bihi, dengan yang lebih bekalnya itu, ala man la zada lahu, atas orang yang tidak ada bekal baginya. Nah, ini waktu perjalanan ini Nabi, siapa nang ada lebihan duit, berii nang kada beduit. Fadzakara, maka menyebutkanlah Nabi, min asnafil mali, dari macam-macam harta, ma dzakara, akan sesuatu yang sidin sebutkan. Hatta ra'aina, sehingga kami menganggap, annahu, bahwasanya, la haqqa, tidak ada hak, li ahadin minna, bagi seseorang dari kami, fi fadlin, pada yang lebih, pada yang lebih. Nang ada bisi labihan kuda, beriakan kudanya, jar Nabi. Nang ada labihan unta, beriakan untanya. Nang ada labihan, apa artinya, himar, beriakan himarnya. Nang ada labihan bekal, beriakan bekalnya. Nang ada labihan makanan, beriakan makanannya. Nang ada labihan duit, beriakan duitnya kepada nang kadada beduit. Sehingga para sahabat mendengar Nabi menyambati macam-macam nitu, dasar kadada hak jua kita ni. Apa-apa nang labih dari kita tu kita kadada hak, mesti kita beriakan kepada orang yang membutuhkan. Nah, dan memang digawi oleh para sahabat itu. Dan Nabi pun memadahi itu sesuai dengan kondisi keadaan. Waktu musafir sidin memadahi. Nah, ini satu isyarat bahwa kalau kita hendak mengetahui orang itu baik atau kada, lihatilah ketika tiga keadaan. Yang pertama, ketika musafir tadi. Nah, nang kedua, ketika kita berjiran, bertetangga. Kaya apa? Kaya apa inya lawan kita? Kaya apa kita lawan inya? Kita ni kadang-kadang memuji orang ini, itu, ini, itu, ini, itu kita puji. Tapi begitu kita bertetangga lawan inya, rumah berdekatan lawan inya, kita akan tahu, oh, sakalinya kaya ini pang sifatnya, kaya ini pang kelakuannya. Yang ketiga, ketika kita bakungsi usaha. Banyak orang-orang nang begitu dekat, begitu parak, begitu rakat, merasa rakat, nah, ikam kumudali, nah, jar. Ikam kumudali, sakira artinya kehidupan ikam nyaman jua. Sakalinya imbah sudah nyaman, kada ingat lagi. Kan? Banyak orang-orang nang hancur hubungan ketika ada terkait dengan usaha. Nang ujung-ujungnya duit jua. Ya lah, duit jua. Ad-darsul khamis wal arba'un, pelajaran ke-45. Fil qana'ati, tentang qanaah. Wa dzammis su'ali, dan mencela meminta-minta. Meminta-minta tu sangat tercela. Sangat tercela. Wa afdali anwa'il kasbi, dan sepaling afdal macam-macam usaha. Qala Allahu Ta'ala, Allah berfirman, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada dari binatang melata di bumi, melainkan atas Allah rizkinya. Tidak ada dari binatang melata di bumi, melainkan atas Allah rizkinya. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, "Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu وكان بين ذلك قواما. Dan orang-orang yang apabila menafkahkan hartanya, لم يسرفوا, tidak melampau batas sampai mubazir, harta dibuang-buang. Allah kada katuju. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Orang mubazir tu kawannya syaitan. Samantang beduit, memang kada pamalar, tapi sagan bejejalanan, goi kawan, warnitan, inya nang membayarakan. Bah, itu bukan dermawan itu, itu kawannya syaitan. Menyesatakan orang itu. ولم يقتروا, dan tidak pamalar. Kada melampau batas dan kada pamalar. وكان بين ذلك قواما, dan adalah dia antara yang demikian itu قواما, melaksanaakan. Artinya antara dia dalam menggunakan harta itu, dia kada melampau batas, kada mamalarakan harta. Ada saat di mana kita disuruh untuk membelanjakan harta kita. Tapi ada saat di mana kita disuruh untuk menahan harta kita. Ketika ada orang-orang handak maksiat, kita tahu itu, kita disuruh menahan harta kita. Karena kita khawatir kita akan termasuk orang yang membantu maksiat. Tapi amun kada kita bari ja, cagaran artinya membahayaakan diri, membahayaakan keluarga, karena panitia nang baurkisan di kampung ni preman. Nah, kita boleh keluar duit bukan untuk membantu acara maksiat nitu, tapi untuk melindungi daripada diri kita dan keluarga kita. Harta itu Allah berikan kepada manusia untuk menjaga, untuk keselamatan si manusia dan menjaga kehormatan si manusia. Jadi harta itu diturunakan untuk apa? Harta itu Allah berikan untuk menjaga keselamatan si manusia itu dan menjaga kehormatan si manusia itu. Jadi kada boleh harta dikorbanakan, kada boleh artinya harta ditahan biar seorang celaka, luput nitu. Kada boleh menahan harta biar seorang celaka, biar aku diapai urang kah, dipukuli urang kah, aku nang penting duitku kada keluar. Kada pintar nitu. Biar aku disambati urang pamalar di kampung ni, biar aku disambati urang artinya pamalar di daerah nang ini. Ada urang sagan bangun masjid, kada memberii, ada urang sagan ini kada njulungi. Nah, itu ngarannya biar haja saurang dinapai, sambati urang napa kah, pamalar kah, ingkin, berajut kah, napa kah. Yang penting saurang kada keluar duit ja. Itu salah, itu salah. Allah kada katuju orang-orang seperti itu. وقال تعالى, Allah berfirman, فإذا قضيت الصلاة, apabila telah ditunaikan sembahyang Jumat. Ini Jumat. فإذا قضيت الصلاة, apabila telah ditunaikan sembahyang Jumat, فانتشروا في الأرض, maka bertebaranlah kalian di bumi. وابتغوا من فضل الله, dan carilah oleh kalian dari karunia Allah. Carilah daripada anugerah Allah. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ليس الغنى عن كثرة العرض، ولكن الغنى غنى النفس. ليس الغنى, tidaklah kekayaan yang sebenarnya itu, عن كثرة العرض, daripada banyaknya harta benda. Bukanlah yang dikehendaki Nabi dengan sugih nang sabujurnya itu banyak baharta. Walakinnal ghina, tetapi sugih yang sebenarnya itu ghinan nafsi, kesugihan hati, kesugihan jiwa. Ini yang dimaksud dengan qanaah. Walaupun makan cuma iwak karing, tapi dia qanaah. Dia syukuri apa nang Allah berikan kepada dia. Sugih nitu, sugih. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Ma akala ahadun ta'aman qattu." Tidaklah makan seseorang akan makanan selamanya. Khaira, yang terlebih baik, min ayyakula, dari bahwa dia makan, min amali yadih, dari pekerjaan tangannya. Itu paling baik sudah makanan nang masuk ke parut kita, hasil jerih payah kita. Wa inna Nabiyallahi Dawuda, sesungguhnya Nabi Allah Daud, beliau itu seorang raja, yang mana raja itu sudah dijamin oleh negara, dapat tunjangan dari negara. Jangankan raja, jangankan presiden, para wakil rakyat saja dijamin semuaan oleh negara. Nang DPR, DPR, apalagi nang di pusat nitu. Sagan nukar pulsa aja jamin negara 17 juta sebulan. Nukar pulsa. Ya Allah. Maka 17 juta sebulan. Nyamannya menghabisakan duit. Duit negara aja nitu. Halal lah secara undang-undang, karena buhannya nang maulah peraturan, jadi buhannya kada apa-apa, kada betah korupsi dianggap, kada betah ditangkap. Bujur, tapi secara agama halalkah kadakah nang itu? Nah, dikembalikan kepada ujratul misil dalam istilah fikih. Upah tu sesuai kada lawan gawi. Mun gawian cuma guring, digaji 17 juta sebulan, adalah. Amun di luaran urang hakun menggaji nang kaya itu. Itu hanya tunjangan pulsa. Balum listrik, balum tunjangan bejalanan ke luar negeri. Jadi rata-rata bubuhan DPR ini dapat 60 jutaan, 70 jutaan sebulan. Sebulan mati haja tu cagaran. Mati haja tu. Dan akan mempertanggungjawabakan gawian nang di dunia. Tsumma latus'alunna yauma idzin anin na'im. Kalian akan ditanya, diminta tanggung jawab kena pada hari kiamat nang itu daripada nikmat-nikmat. Wa inna Nabiyallahi Dawuda, sesungguhnya Nabi Allah Daud, sidin seorang raja, sidin seorang presiden, pemimpin negara. Kana ya'kulu, beliau itu makan, min amali yadih, daripada pekerjaan tangan sidin saurang. Nabi Daud tu menenun, maulah baju rantai, dijual. Dari situlah sidin makan untuk sidin, dari situ sidin makan, dan dari situ sidin memberi makani keluarga sidin, memberi makani keluarga sidin. Nah, kemudian ad-darsus sadis wal arba'un fi shaumi Ramadan wa fadli siyam wa ma yata'allaqu bih. Baca Aqidatul Awam. Allah, Allah, Allah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. فالحمد لله القديم الأول والآخر الباقي بلا تحول. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وعد وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع. وبعد، فلموا جميع معرفة بواجب لله 20 صفة. الله موجود قديم باقي مخالف للخلق بلا إطلاق، وقيوم غني وواحد وقادر مريد عليم بكل شيء سميع البصير والمتكلم، له صفات سبعة لا تنظم، فقدرة إرادة سمع بصر حياة العلم كلام السمع. جائز بفضله وعدله كقول كل موحد كفعله. أرسل أنبياء ذوي فطانة بالصدق والتبليغ والأمانة، وجائز في حقهم العرض بغير نقص كالخفض في المعرض. إثباتهم كسائر الملائكة واجبة وفضلوا الملائكة، ومستحيل ضد كل واجب، وفصل 50 بحكم واجب. تفصيل 25 لازم لمكلف وحق مختلف بلغ يدري سؤله الوضوء مع صون وإبراهيم كل متبع لولا وإسماعيل وإسحاق كذا ويوسف وأيوب كذا شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان تبع إلياس يونس وزكريا يحيى عيسى وطه خاتم الغيا عليهم الصلاة والسلام وآلهم ما دامت الأيام. والملك الذي بلا أب وأم لا أكل لا شرب ولا نوم له. تفصيل 20 منهم جبريل ميكال إسرافيل عزرائيل منكر نكير ورقيب وكذا عتيد مالك ورضوان كذا أربعة من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على خير الملا وصحف الخليل والكليم فيها كلام الحكم العليم. وكل ما أتى به الرسول فحق التسليم والقبول إيماننا به يوم الآخر وجب كل ما كان به من العجب. خاتمة بذكر باقي واجب ما على مكلف بالواجب. نبينا محمد. وإبراهيم مصرية وأمه مريم القبطية وغير إبراهيم من خديجة وستة الفخذ بهم وليجة وأربع من الإناث تظهر رضوان ربي للخلق يذكر فاطمة الزهراء وبعلها علي وابنهما سبطان فالوجل ماذا بعدها رقية وأم كلثوم لقد رضية عن تسع نسوة وفاة المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المقتفى عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة ورملة وزينب كذا جويرية للمؤمنين أمهات مرضية حمزة عمه وعباس كذا عمته صفية ذات اهتدى وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يدرى وبعد إسرائه عروج للسماء حتى رأى النبي ربا كلما من غير قيد وانحصار وافترض عليه خمسا بعد 50 فرض وبلغ الأمة بالإسراء وفرض خمس. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala Syekhuna Al-Ustadz Abdus Syahid Martapura, Nabi dan Rasul yang wajib kita ketahui berikutnya adalah Nabi Sulaiman bin Daud alaihimassalam. Qala ta'ala, Allah berfirman, "Wa waritha Sulaimanu Dawuda." Dan mewarisi ulih Nabi Sulaiman akan Nabi Daud. Dan mewarisi ulih Nabi Sulaiman akan Nabi Daud. Jadi artinya Nabi Daud raja, maka Nabi Sulaiman pun jadi raja. Sidin tu asal ditawari Tuhan. Ika handak ilmu kah, jar Tuhan, handak jabatan raja kah, handak harta. Nabi Sulaiman memilih ilmu, maka Allah beri berataan. Kan itu. Dan memang orang-orang beilmu tu bila bujur-bujur haja inya beilmu, kada nang ilmu nang alang-alang tuh. Maka diberi Tuhan itu. Jabatan tu diberi Tuhan. Jabatan tu napa? Biarnya kada jadi bupati kada. Inya kada jadi presiden. Jabatan tu napa? Tahta itu menundukkan hati orang. Malahan lebih hebat dari pejabat. Kalau pejabat itu menyuruh-nyuruh orang nitu tuh karena digaji nang disuruh nitu. Bupati tuh baisi susuruhan, supir ada, membantu ada, karena digaji. Tapi kalau ulama, ulama tuh, orang-orang tuh nah tunduk lawan sidin bukan karena digaji, tapi karena handak bujur-bujur berkhidmat, berkhadam lawan sidin. Mana haratnya raja lawan tuan guru? Ayo. Kalau bubuhan pejabat presiden, baisi pembantu ja banyak. Itu karena digaji, karena duit. Tapi kalau tuan guru, orang-orang membantu sidin, berabut lagi hendak jadi susuruhan sidin. Kenapa? Karena hendak berkhidmat lawan guru ja. Karena berkah itu adanya pada khidmat. Berkhidmat itu dengan sesuai nang kebisaan dan kemampuan seorang. Seorang mampu apa, di situ khidmat. Almarhum Guru Ridwan tuh sidin tukang lipat karpit saja. Setiap pengajian Sekumpul tuh sidin malipatakan, manyimpunakan tikar, bah pengajian guru Sekumpul tuh. Begitu sidin baanak, anak sidin dibawa sidin jua betaksi sidin tuh ke Martapura tuh. Kan, umpat disuruh sidin jua anak sidin jua malipatakan tikar. Kebisaan sidin nang itu bukan artinya nang jadi tukang listrik, tukang mik, kacau kena. Seorang kada bisa ngucau-ngucau mik, handak bahadam jua jadi tukang mik, kacau. Seorang kada bisa masalah listrik, handak bahadam jadi tukang listrik, satrom. Nah, jadi itu tahta ngarannya tuh, jabatan itu tunduk hati manusia tuh. Mun harta pang, dikisah. Harta, urang asli-aslinya menawari itu nang kisah guru-guru kita pang. Nah, datang urang. Anu guru di Gampa tuh seorang datang manawari duit 60 miliar sagan pembangunan pesantren. Guru kada menerima. Urangnya memaksa. Ayo aja guru. Ari seapa parlu sidin ambil. Akhirnya sidin maulah asrama, habisnya 10 miliar, diambil ka urang nitu. Maulah pulang ini, habisnya sekian, diambil. Nah, jadi itu. Amun kaya kita, jangankan samiliar, jangankan 60 miliar, Sejuta gin. Sasah ti pang biar ke Banjar ha. Lain. Kita masih mengejar lawan dunia. Kita masih mengejar harta. Mun orang-orang nang sudah sampai nitu, dunianya nang menyasah, hartanya nang datangan. Karena Tuhan sudah berfirman lawan dunia, ujar Tuhan, "Wahai dunia, ukhdumi man khadamani." Berkhadamlah engkau, wahai dunia, besarah ikam jar Tuhan. Besarah ikam dunia ai terhadap urang nang bujur-bujur bakhidmat lawan aku. Nah, jadi itu perintah Tuhan itu, kada wani dunia ni. Nah, jadi urang nang bujur-bujur basarah, bakhidmat lawan Tuhan, Tuhan menyuruh dunia agar basarah lawan inya. Nabi Sulaiman sidin kada handak harta, kada handak jabatan, handak ilmu haja. Karena dengan ilmu sidin kenal dengan Allah. Akhirnya Allah beri kedua-duanya. Allah beri nang kada sidin minta, harta, jabatan. Adalah ia lebih alim dari bapaknya. Jadi Nabi Sulaiman tu lebih alim daripada nang abah Nabi Daud. Tapi bapaknya lebih kuat beribadah. Tapi kalau masalah ibadah, takuat Nabi Daud, tabanyak Nabi Daud. Tapi kalau masalah ilmu, taalim Nabi Sulaiman daripada nang abah. Nabi Sulaiman berdoa. Doa Nabi Sulaiman itu diabadikan dalam Quran. Qala rabbighfir wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Wahai Tuhanku, ampuni dan berilah aku kerajaan yang tiada dimiliki seseorang sesudah aku. Nah, sidin berdoa, kalau kan ketika posisi sebagai raja, sidin minta kerajaan nang kada alang-alang. Akhirnya Allah beri samuaan ditundukakan. Bahkan jin, syaitan tunduk lawan Nabi Sulaiman. Bahkan angin tunduk lawan Nabi Sulaiman. Kamana Nabi Sulaiman nyuruh angin, "Bawa aku ke sana." Terabang tuh. Angin tunduk lawan Nabi Sulaiman. Mana-mana itu. Nyaman banar lih. Maka sugih, maka alim, nabi pulang. Angin, tuh angin, bawa aku ke Banjar. Terabang tuh angin membawa. Angin nas. Angin, bawa aku ke Jawa. Misalnya, angin bawa aku ke Makkah. Terabang. Wa sakharna lahur riha tajri bi amrihi rukha'an haitsu asab. Kami tundukkan bagi Nabi Sulaiman akan angin. Allah tundukkan baginya sekalian syaitan, jin, dan binatang. Nah, binatang tunduk karena Nabi Sulaiman bisa bepandir bahasa binatang. Baginya ada 300 istri. Bini 300. Nah, ini dasar sesuai sejarah itu. Bini sidin 300 dan 1000 jariyah, 1000 budak perempuan. Budak nitu boleh, budak tuh kaya bini haja jua. Tapi kalau bini kan ada akadnya, kam kukawini, 300 sidin baisi. Amun budak bebinian, kada nitu kawa halal digauli, budak 1000 ikung baisi. Ngaran raja. Jadi sudah ketentuan Tuhan itu. Buhan ikam sanggup lah? Hah? 300 bisi bini sanggup lah? Sanggup aja nafsunya. Nafsunya aja nang sanggup. Tapi kenyataannya kada sanggup. Amun Nabi Sulaiman, Nabi diberi Tuhan kekuatan sampai nang 100 kali lipat pada urang biasa. Jadi wajar Nabi itu. Dan kada kawa protes. Bebinian kada kawa protes karena memang sudah keputusan Tuhan nang kaya itu. Talawani Tuhan narai kan. Ya nang kada mau bahagia tu pusang aja. Pusang aja. Kada mau menerima lawan takdir Tuhan. Pada takdir Tuhan, takdir tu termasuk rukun iman, menerima lawan ridha dengan Allah sebagai Tuhan. Maksudnya apa nah? Ridha dengan hukum Allah, ridha dengan takdir Allah, ridha dengan keputusan Allah. Itu. Dan kawin ia dengan Balqis. Balqis ini seorang ratu. Jadi Balqis ini istri yang ke-301. Tambah jariah, berarti Balqis ini seorang ratu nih, ratu kerajaan Balqis kan. Jadi bini Nabi Sulaiman ini 1301. Dan adalah kerajaannya itu pada utasnya. Jadi Nabi Sulaiman tu rahasia kerajaan sidin diandak pada khatam Sulaiman. Khatam tu ya utas. Nah, jadi ya nang ada Habib maijazahan semalam, raja dari khatam Sulaiman tu. So Habib maijazahan sini. Khatam Sulaiman, rajahnya. Nya ada rajahnya, ada bacaannya. Jadi ada guru tu tanpa sadar sidin membaca khatam Sulaiman. Sekalinya sidin termasuk ke alam jin. Termasuk ke alam jin. Tabaca khatam Sulaiman. Jadi bacaannya ada, rajahnya ada. Jadi bila tahu nih tu, bila bisa nih tu, bebuhan jin tunduk tu. Jadi urang-urang karasukan tu nah bacaannya khatam Sulaiman tu. Mengkayakan rajahnya gin. Jadi bila ada di rumah tu besimpanan rajah khatam Sulaiman tu, insya Allah aman. Ada sebelum Habib. Ada leh bini ke Mambel. Ada. Ada salah. Habib diijazahan sidin kan semalam sudah. Maka dicuri syaitan. Ada sidin sawat diuji Tuhan, utas sidin ni dicuri ulih syaitan. Sawat ujian. Maka syaitan tu menyamar jadi Nabi Sulaiman dan utasnya tadi tunduk semuaan kepada si syaitan nang mencuri daripada khatam sidin itu. Tapi akhirnya Allah betulung, syaitan tu kabur ke dasar laut. Utas tu kembali kepada Nabi Sulaiman. Nah, lalu satu mata sidin menyuruh syaitan-syaitan jin kembali tunduk lawan sidin. Sidin suruh menangkap daripada syaitan nang mencuri kerajaan, nang mencuri utas sidin tadi. Dan berkuasa ia 40 hari. Si syaitan itu tuh sawat jadi raja jua 40 hari. Imbah nang mencuri utas Nabi Sulaiman. Dan manakala ia wafat, manakala Nabi Sulaiman wafat, ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل منسأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. Tiada yang menunjuki mereka akan wafatnya Nabi Sulaiman kecuali rayap yang memakan tungkatnya. Jadi Nabi Sulaiman tu wafat ketika berdiri. Sidin betungkat. Jadi bubuhan jin ni ada proyek pembangunan. Jadi diawasi oleh Nabi Sulaiman. Sebab bila kada diawasi, jangankan jin, manusia gin nakal tukang ne. Apalagi jin. Nah, jadi Nabi Sulaiman berdiri betungkat maawasi pembangunan nitu. Nah, di situ datang sakaratil maut, sidin meninggal dalam keadaan berdiri. Tapi kada gugur sidin karena betungkat menahan. Sehingga jin ni semangat dalam begawi, bekerja menuruti perintah Nabi Sulaiman, apalagi diawasi langsung oleh Nabi Sulaiman. Padahal Nabi Sulaiman ini sudah wafat. Maka manakala jatuh ia, manakala tungkatnya dimakan rayap, akhirnya kan habis tungkat tuh. Itu menunjukkan bahwa para nabi itu kan kada hancur ketika mati. Babau haruk kada, padahal lawas nih hanyar rayap tuh habis memakan tungkat tuh kan kada nang satumat tuh. Nah, berdiri sidin maitihi buhan jin begawian. Semangat jin ni begawi diawasi tarus. Kada sadar kada nang maawasi ini sudah hanya jasad daripada Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman sudah wafat. Cuma karena pas betungkat, tungkat tu menahan. Maka manakala jatuh ia, Nabi Sulaiman jatuh, sidin artinya karena tungkat itu sudah dimakan rayap, rabah sidin. Nyatalah ulih jin bahwa jika mereka tahu akan yang gaib, tiadalah mereka tetap dalam azab yang hina. Nah, berarti buhan jin tu kada tahu jua perkara gaib. Jangankan perkara gaib, wafatnya Nabi Sulaiman di hadapan mata aja kada tahu sih, kada tahu bubuhan jin tu. Kada tahu bubuhan jin, kematian Nabi Sulaiman aja kada tahu bubuhan jin. Ini hakun balampah basahabat jin, sakira tahu napa nang artinya, napa nang gaib, sakira dianggap urang kasyaf, padahal jin wara mamadahi. Jin itu mamadahi dikaramputinya. Bila bujur pang, kabalujuran. Banyak kada bujurnya. Dan diketahui ia wafat sesudah 1 tahun menjadi raja. Nah, dan diketahui ia wafat sesudah 1 tahun menjadi raja. Ia ketika berumur 30, kada ada. Dan diketahui ia wafat sesudah 1 tahun. Titik di situ. Jadi baca kitab anu ni harus anu, dan diketahui ia wafat sesudah 1 tahun. Jadi imbah sudah 1 tahun hanyar ketahuan sidin tu meninggal, lawas banar kalo. Karena rayap tu memakan, nah, bagamatan tungkat tu, akhirnya 1 tahun pas hancur tungkat tu sudah, hanyar sidin rabah, hanyar katahuan sidin tu wafat sesudah 1 tahun. Titik di situ kisahnya. Menjadi raja ia, menjadi raja ia ketika berumur 33 tahun. Jadi Nabi Sulaiman tu menjadi raja ketika sidin berumur 33 tahun. Dan wafat ketika berumur 180 tahun. 180 tahun. Jadi raja umur 33 tahun, wafat 180 tahun umur sidin. Parak 200 umur Nabi Sulaiman. Kayapa kehidupan Nabi Sulaiman tu? Orang maka raja, handak ka mana-mana, angin, tulak sini, tulak. Kada perlu motor dinas. Lapah motor dinas nih. Angin bawa, set, berangkat. Bini 1301. Ya. Nang terakhir tuh Ratu Balkis nih. Satu di kerajaannya sendiri. Kaya apa kehidupan sidin ta? Belimpah nikmat dari Allah. Maka Nabi pulang di akhirat surga. Ayo. Nyata kalau surga. Bubuhan Nabi Rasul itu nyata surga. Nah. Di dunia nyaman, di akhirat nyaman. Mudahan kita jua diberi Allah Ta'ala nikmat di dunia, nikmat di akhirat. Di dunia nyaman, di surga, di akhirat nyaman jua masuk surga. Dan ditanam di Baitul Maqdis, ditanam di Baitul Maqdis di Palestina, di mana tah? Di Masjid Aqsa. Di situ banyak kuburan-kuburan para nabi, jasad-jasad para nabi ditanam di situ. Kemudian Nabi Yunus alaihissalam.